Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün aprelniñ üçü, salı künü. Ukraina işğal etilgen Qırımda Rusiye prezidentiniñ qanunsız saylavlarını tanımadı. Munasip fermannı parlament spikeri Andriy Parubiy imzaladı. Aytqanı kibi, vesiqada halqara şeriklerge de muracaat bar. İşğal etilgen yarımadada rey berüvniñ neticelerini tanımamaq meselesinde nazar noqtasını deñiştirmemek. Qararnı Yuqarı Rada martnıñ 22-sinde qabul etti. Qırımda saylavlarınıñ tanılmaması aqqında Frenkistan, Almaniya, Litvaniya, Poloniya, Norveç ve Amerika Birleşken Devletleri bildirgen edi. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda qanunsızca maküm etilgen ukrain Volodımır Baluhnıñ cemaat qoruyıcısı arhiyepiskop Kliment oldı. İmayesiniñ munasip şefaatını yarımadanıñ Kreml nezaretinde çalışqan Aqşeyh mahkemesi qabul etti. Advokatlar degeni kibi, ukrainge Klimentniñ maneviy destegi lâzim. Em de uquq qoruyıcınıñ sözlerine köre, istinafnıñ baqılmasından soñ Baluhnı döggen ediler. Cemaat faalleri içün kelirniñ beyannamelerge kirsetilmesini lâğu etecek qanun leyhalarınıñ parlament oturışınıñ kün tertibine kirsetilmesi aqqında sual rey berüvge çıqarılacaq. Bunı Ukraina Yuqarı Radasınıñ reisi Andriy Parubiy bildirdi. Onıñ aytqanına binaen, qabarcılıqqa qarşı komitet bu mesele boyunca munaqaşalarnı parlament zalında keçirmeli. Radada mühbirlerimiz çalışa. Tafsilâtlıca nevbetteki yayınlarımızda ikâye etermiz. Terrorizmge qarşı ameliyatnıñ keçirilgen rayonında bugünki kün Novoaleksandrivkağa açılğan ateşten başlandı. Lugansk vilâyeti Popasna yanındaki qasabağa cenkâverler granata toplarından ateş açtı. Bunı ATO ştabınıñ spikeri Oleh Suşinskiy bildirdi. Tünevin işğalciler Paskalya mutarekesini 20 kere bozğan edi. Teriklerniñ episi Donetsk sıñırında olğan edi. Şu cümleden, Priazovye ve vaqtınca işğal etilgen Donetsk rayonında yerleşken ukrain mevzimlerine ücüm etildi. Donetsk yönelişinde duşman 82 kalibrli mina toplarından Piski köyünde yerleşken mevzimlerimizge qarşı ateş açqan edi. Granata toplarından, büyük kalibrli pulemötlarından, mergin nişancı ve hafif silâdan şahta Butovkanıñ imayecilerine qarşı ateş açıldı. Bunıñ ile granata toplarından duşman Kamenka ve Avdiyivkağa qarşı, büyük kalibrli pulemötlarnı Vodâne yanında qullanıldı. Hafif silâdan açılğan ateşke Talakivka, Pavlopil, Gnutovo ve Şırokino oğradı. Duşmannıñ ücümi neticesinde ukrain imayecileri zarar körmedi. Jıtomır yanında yerleşken poligonda askerlikke mecburlarnıñ talimleri başlandı. İdmanlarda Ukraina Silâlı quvetleriniñ biñden ziyade yedek askeri iştirak etecek, çoqusı ATOÇ keçirilüvi zonasında. Olarnıñ arasında tibbiyet adamları, müendisler, ocalar, talimler bir ay devam etecek. Umuvı yak umuvı. Şaraitler adiy, evde olğanı kibi degil, amma isi ve oñaytlı. Yañı forma berildi. Yedek askerlerimiz, ihtisasımıznı arttıramız. Yañı silâ çeşitlerini sınap baqmağa ister edim. И сейчас военкомат призвал на переподготовку. Şimdi arbiy komissarlıq yañıdan azırluv içün çağırdı. Soñra muqaveleni imzalaycaq olam. Vazifemiz, er vaqıt azır olmaq. Ukrainada acele hızmetke baar celp etüvi başlandı. Mayısnıñ soñuna qadar devam etecek. Bunı Ukraina Silâlı quvetleriniñ Baş ştabı bildire. Orduğa celpnamelerni 15 biñ genç alacaq. Hızmetni Silâlı quvetlerde, Milliy gvardiya ve sıñır ordularında keçecekler. Asker namzetleriniñ çoqusı, yarım biñ genç, Dnepr vilâyetinde çağırılacaq. Eñ az 250 adam Zakarpatye vilâyetinde. Evel Mudafaa nazirliginde bildirilgeni kibi, acelge hızmet arbiyleri Lugansk ve Donetsk vilâyetinde keçirilgen antiterroristik ameliyatqa celp etilmeycek. Er bir aile içün ekim milliy kampaniyasınıñ ilk kününde 12,5 biñ ukrain özüne aile ekimini sayladı. Bunı Sağlıq saqlav naziriniñ muavini Pavlo Kovtonük bildirdi. Aytqanı kibi, hastalarnıñ qayd etüvi boyunca eHealth elektron sistemasınıñ merkeziy bazası zaruriy şekilde çalıştı. Sağlıq saqlav naziriniñ vazifelerini icra etken Ulâna Suprun aytqanı kibi, aile ekiminiñ saylavı boyunca kampaniyanıñ başlanması patsientniñ acele sürette. ete, qaydiyeti yerine köre beyannameni imzalamaq kerek olğanını ifade etmey. O, ekim saylavında serbesttir ve patsiyent qararına kelmegence oña tibbiyet yardımını bermege mecburlar. Ukrainada büyük suv keri çekile, özenlerde yerastı suvlarınıñ seviyesi yavaş-yavaş yerine kele. Bunı Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmeti bildire. Şu cümleden, Sumı vilâyetinde Ahtırkada suvğa batqan 100 dane ev qala. Andan vaqtınca 65 insan tahliye etildi. Çernihiv vilâyetinde 20 insan tahliye etildi. Anda 130 dane ev yanındaki topraq suv astında qaldı. Tona özeninde suv seviyesi eksildi. Vilkovo hususiy evleriniñ battıruvı belgisine 25 santimetr qala. Suv basqan rayonlarda qurtarıcılar suvnı mağazlardan pompalap çekmege çalışa. Frenkistanda demiryol hadimleriniñ iş taşlavı sebebinden süratlı trenler reysleriniñ qararnen 90 fayızı lâğu etildi. Olarda Demiryollar milliy cemiyeti devlet şirketi hadimleriniñ yarısı iştirak ete. Olar demiryol saasında yapılacaq islâatlarğa ve imtiyazlarnıñ eksiltüvine qarşı çıqqan narazılıqlarğa emek islâatları sebebinden çöplük çıqaruv hızmetleriniñ işçileri, energetikler ve Air France milliy uçaq şirketiniñ hadimleri çıqqan. İyünniñ 28-ine qadar aftada eki kere işlerini taşlamağa planlaştıralar. Emmanuel Makronnıñ emek islâatını, şu cümleden hadimlerniñ işke qabul etüvi ve çıqaruvı boyunca ketişatı sadeleştire. Frenkistan ükümetiniñ fikrine köre, yañılıqlar işsizlikni eksiltmege ve emek bazarında raqabetini arttırmağa imkân yaratır. Öz nevbetinde zenaat birlikleri deñişüvler neticesinde iş bergenler tarafından suistimalnıñ peyda olacağından saqına. SpaceX şirketi orbitadan çöplük cıyuvı içün satellitni işletti. Falcon 9 taşıyıcısınıñ raketasınıñ Dragon serlevası kâinat gemisi yerleştirildi. Bunıñ ile kâinat stantsiyasına qararnen üç tonnalıq yük ketirilecek. Erzaq, er kün kerek olğan şeyler ve donatıluv ile Zeminge mayıs ayında qaytacaq. Bu Halqara kâinat stantsiyasınıñ teminatı programması çerçivesinde yapılğan on dörtünci uçuştır. Uçuruv Amerika Birleşken Devletlerinde Kanaveral burunından yarı gecege yarım saat qalğanda yapıldı. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!